Takhu rao, bangbal ya khou. Lai thanai sapta ni skang wo se keha local actress himba social media influencer bung no Kakuma Reang hing ye sni yag ou. Bini photo no social media wo bung no langti khe ye, kauphimani khe ye, keha app AI, artificial intelligence bai Telegram wo pho khe mai ou, abo tre juda juda app rao pho no tong ou. Abo dei khe ye, bo Kakuma Reang ni photo rao no viral khe ha. Himba taoh khe uchih ha local actress Manrungma hing yag naima actress ni photo no pho uchih ha, dei khe langti khe photo khe ye social media wo viral khe tong ha. Abo viral khe nai khe abo brouhha ni photo pho no mai ha. Nrao screen wo nuh ye tongmo, bo brouhha se, bini mung khe Sanjit Debbarma hing yag ou. Bung bai ang kau salai ha, bung khoma pho no saing ha, himba abo khna ya kho ni skang ang keha message ri mchu ou, nrao jodio se social media wo account rao tongmo haing khe, uaingsouhmo bai khe fake account, akhe tre brouh no sning, brouh sning yama rao ni request no accept ta khe di. Nrao ni social media account rao no private lock khe tong di, mami hing khe brang nang ni photo rao no misuse khe mai ou takhu rao. Abo no message, nang ni photo rao no bodei khe misuse khe blackmail rao khe yag mai ou. Abo no bo ye joto bo video no share khe di, bo video le bari khe nangmo se, specially joto local actress hing di, bo album khenai hing di, jepho social media influencer suh no le bo video share khe di, mami hing khe buskang phainai ni somoi yo, bodeima brouh hamya rao brang ni photo rao la ye blackmail rao khe mai ou, ada brouh rao le aska samani nuh thanng ye khathoinai, mami hing khe asta original phloh khe se brang abo no edit khemo soya khe se brang bodei khe khe ou. Abo ni bo ye je taoh wo Manrungma Reang actress ni bodei khe photo viral khe tongmo, abo pho totally fake, kauphi, areing keha artificial intelligence himba AI ni dei yo snam yagmo se. Phai di hing khe takhu rao taoh wo bo kla Sanjit Debbarma hing yag naiha bung bai kau salaimo, bung khoma saimo rao no khna nailai na. Hello. Line tong ou. Nung Sanjit Debbarma hingjaknai de? Mane ang online rao kha hai khe no mung thung ou. Acha, nini original mung khe kma? Original mung bo omo no. Sanjit de? Hing khe nung khe bo keha local actress Manrungma Reang hing yag naima ni photo no le mami viral khe phi tong mi? Mane khe, mane buini status rao nugo ang. Buini status rao nugo, onek borok ni oja nukha, first o ang 10 jona, 15 jona rikha do buini status. Hingkhe ang buini status nugwi rikha. Ar pore khai dile. Being le khe nung no se dosari pai phi tong le? O mane abo baksa ani contact ni borok nukha na ba, tai o first ni rinai rok ni khe borok number kwrwi ni bagwi nukya na ta. Mane ang khai being le siya nung mtui ching mai, nung publish khe tongmo, nung post khe tongmo, nung no dosari yag nai. Abo dei khe tre khe nai de nung. Mane khe do, a bui bo khai o. Aini kau khna di, tre bodei khe khe nai de being ni photo no. Nini mma ni, nini bahanang ni, nini mchoi mchu ni khe khe nung le bui bui no. Taoh nung no langta khe ye nini photo tong khe post khe nai de. Sorry, khe ye ne? Khai ya. Hing khe being abo je nung bodei khe post khe tongmo bung le bekhe ma tong yag phi nai khe? Ao ang bo sai maya ni bagwi sorry, ang nakar khai gari ta. Tei ha, tre bodei khe ta khe do.